Hai guys, welcome back to my YouTube channel. So, di video kali ini aku mau buat prank. Jadi pranknya itu nanti kalian bakalan tahu pranknya seperti apa. Jadi buat kalian yang belum subscribe channel aku, di subscribe dulu. Dan jangan lupa untuk di like, di komen, dan di share ke teman-teman kalian. Jadi ini kita lagi ada di taman. Nggak serame biasanya sih, cuman ini agak sunyi karena juga ini hari sekolah ya. Jadi ini kita udah mulai, ada sih beberapa orang di sini. So kalian lihat aja pranknya seperti apa. Nah, nggak jadi buat video terakhir. Udah tadi nih ya, belum. Nggak jadi buat video karena tidak ada orang satupun. Jadi nggak tahu. Buat video pun gak ada yang nonton. Oke, kalian subscribe lah, 10k kita aku giveaway loh, beneran, janji. Kalian komen apa yang mau aku giveaway. Tapi jangan lupa juga follow IG aku, Rifkai Badarfiza. Ini IG aku juga, Rara GSTNTI. Jangan lupa di follow. Nanti aku tulis di bawah. Terus ini kita lagi menunggu sesuatu yang tidak pasti. Aku batuk loh. Aku lagi pilek loh. Aku pusing banget. Aku pusing memikirkan hal-hal yang tidak pasti, apalagi memikirkan dia yang tidak pasti. Memikirkan dia yang tidak pernah Memikirkan kita, memikirkan dia yang tidak pernah sakit, woi. sakitnya tuh di sini, di dalam hatiku. Jijai. Oh ya, subscribe lah, woi. Subscribe itu gratis. Gratis. Enggak disuruh bayar. 5,6. Cepatlah 10k kita giveaway. Ayo. Udah, kami gini-gini aja lah. Gini-gini aja. Enggak tahu harus mau ngapain. Minta tisu apa sih? Itu ada tisu. Bodoh. Asli aku nggak tahu. Oh ya, mau ngapain? Apa? Enggak tahu mau ngapain nih. Iya, istilah receh aja ya kan. Udah receh dari lahir, nggak usah sok-sokan jaim gitu. Ya, masa dulu. Terus nanti kalau ketemu cowok, Masa kita mirip loh ya? Di video itu. Di video kemarin kan kok mirip katanya. dari pipi kita itu rasanya. Enggak kan, karena warna apa jilbab kita sama, katanya kayak gitu. Terus warna bibir kita sama. Kan kemarin sama-sama kita pakai yang punya aku kan. Iya, Terus batu kali tuh. Kita nggak jomblo bisa apa? kau ya yang jomblo, akunya enggak. Kita di sini nunggu apa? Habis di sini.
habis. Tanya ini dulu ya. Udah nggak apa, nanti diikat aja. Oh, nanti di kau ini. Kamar mandi. Cuci tanganmu. Ini nampak soalnya. Aduh. Berkesankan. Kok bisa begini? Kau makan apa kalau di kos? Kau makan apa kalau di kos? Di kos makan Indomie. Anak kos mesti kok nih. Kau cek, kau cari lah di Google kenapa? Pasti entah apa. Makan Indomie, telur makan Indomie. Kita mamamu itu loh, terus kau mamamu jangan kau putih-putih. Nanti kau sakit apa? Lebih makin parah nih. Bilang aja sama mamamu. Ya nanti akan bilang. Enggak. Ini kan disepelein kayak gitu. Enggak Lura, kok sakit. Jadi nggak sakit tuh keluar dari dalam. Jadi kata lipstick gitu tadi kau telan terus keluar lagi. Enggak kan? Ya kalau aku nelan lipstick boy. Dan lip tint. Ini lip tint boy. Ini lip tint. Terus kok bisa darah? Cacar sing di gigi. Apa ya bilangnya? Itu bilang muntah darah. Iya. Ya. Sini kok kenapa? Iya. Belum salah itu. Belum yuk. Belum yuk. Tapi sayang baru datang. Nah ini cuma prank Lura. Tengok ini plastik ini. Seriusan. Iya tengok plastik. Masa apa tadi aku udah kayak gini udah nampak makanya aku langsung kayak gini tadi. Kok isi? Ya kalau sampai Allah janganlah sampai ya. Jadi kamu aku udah mempersiapkan jadi aku kayak gini. Nanti tuh pasti ini hari sekolah sepi ya kan di luaran jadi aku mau prank orang aja gitu. Dari tadi kau makan itu aja. Kok nggak tahu tadi mulutku dah. Aku tadi waktu kau lagi foto-foto kan aku kantongin tadi. Nah kan aku diem tadi Lura. Nggak tahu. Mencoba untuk menggigit plastik ini supaya keluar gitu. Serius nggak tahu. Ya aku udah khawatir nih. Aku berhasil, kirain boy. beneran. Prank aku berhasil. Sialan. Serius, aku kirain kayak bener. Tapi asli ya. Ini padahal aku kan ada juga kan. Kan itu lip tint kos. Enggak di kos pewarna yang botolan. Cuman aku nggak aku bawa pulang kan. Jadi aku ini tahu nggak? Ini pewarna kan di rumah ada gincu itu kan. Cuman nggak warna merah, warnanya warna pink. Jadi kayak mana lah supaya kayak darah gitu kan. Jadi aku campur kecap. Asli aku campur kecap. Itu tuh aku aduk-aduk. Ini dari kemarin ini udah tuh persiapkan segala sesuatu gitu kan. Padahal habis tisu orang tua buat nih. Kalau darahnya nggak nampak kali, cuman karena aku genggam gini kali ya, jadi kayak nampak darah. Padahal tadi bilangnya mau ngeprank orang kok jadi apa yang di-prank? Nah, itulah salah satu. Nanti hari Minggu kita ya buat. Aku kira beneran dong. Serius. Sampai dia sampai searching boy di Google.
Iyalah kok. Oh, tapi kok kayak cuma diam aja Tan, aku bilang sama mamamu ya, Tan aku bilang sama mamamu ya. Cuma gitu doang, kayak aku tau kok, aku mikirnya tuh kayak kok tuh bakalan panik gitu loh kan. Ya aku panik, itu aku udah khawatir kayak udah Kok bilang bisa mamamu gitu? aja, bilang mamamu aja. Ya kan aku nggak bisa ngapa-ngapain. Jadi aku harus ngapain? Ya, prank kita berhasil dan